jwngjal. Jwngjal tei birman Tiprasa bosongni bagwi kaklang liyanai swraimung chajak o jwngjal. Sal phaikheno lamani jwngjal, chanani jwngjal, nokthaini jwngjal, jottoni slai kotor jwngjal, twini jwngjal. Phalgun Choitro tal phaikheno twi ranma bai Tiprasa bosongni lukurok belai no twini bagwi jwngjal. Twi mayani bagwi twisa twipreng khonok khonok twisa rogo yongsa kuksa bajak thani berengjak, amo hai twirokno khoklai ma nwnglaiwi teibo bemar kotor kotor manjagwi teibo bimal kotor kotor wnglaijak. O kwpalni birmanno sabole kak rw sinai, o jwngjalno sabole pai rw sinai, abono naisinglaijak Tiprasa bosongni lukurok. Yang neta montri chongmari phaikheno vote ni bagwi Tiprasarokno phemlogwi vote nao. Vote paikheno borokni khunjur khwnaya, mokol nukya, Tiprasarokni jwngjalno nukya haikhe tongo. Amono tabuk Chubalai TV jottoni bagwi khorang tisana hinwi, Tiprasarokni bagwi khorang tisana hinwi ongkhorjak. Tiprasarok bai baksa borok nukya, neta nukya, social media kotor kotor nukya, news channel kotor kotor nukya. Amoni bagwino Chubalai TV tabuk ongkhorjak, naiwi cherwi Tiprasarokni jwngjalno phunuknai, Tiprasarokni jwngjalno tisanai, khorang tisanai hinwino tabuk ongkhorjak, phaidi. Nok nugwi mankha na je hani tola dio imo wngkha toisa. I toisa bo toisa tak khai khe oi Phalgun Choitro masini jora go khai toi ranmani jora. Chini je Tiprasa bosong rok takbo imo hai jaga go toisa dio toi nungwi takbo bongni je jibon no katai laiwi ma phai laio. Nok ani je tabuk nokno ang phunuknai i Barendra Rwajapara kamini je lukurok barai khe toi nwnglai, barai khe toi wngo jalai, boma hai jani toi nwnglai nok nukha na. Nok phaidi. Nok ani ula ta nugwi mankha na, imo hai khe toisa thene thene dini khokgoi. Imo hai khe khuri bati chikon chikon bai, khuri chikon chikon bai khokgoi. Omo hai khe toi no khokgoi ma nwnglai jago. Je sorkar, neta, montri, MDC, MLA tongnai rok, bok tai mono nukya, bok tai mono siya, bok khali tama kaisani birudde kaisa kok salainai, kaisani birudde kaisa kok salainai. Kintu je development no twiwi kok sajanai, omo hai sa, omo hai jora khai kaisa saya. Ang sanani muchungo je MLA, MDC, minister tongnai rokno no salsa swk tribal area je hapung hatai dio tongnai bongni rok phaiwi cherwi nai phaidi. Bongni jibon japon bok barai khe tong, barai khe khai, obono phai cherwi nai phaidi. Imo hai toisani toi nungwi chini borok barai khaiwi kuchugo kanai. Imo hai toi no nungwi bemar manjago, nini cholera, malaria, nini omo hai khe kwbangma malaria, typhoid, omo hai khe kangma nini kaba, khitara, omo hai khe imo hai toi no, toisani yong ganang toi no nungwi omo hai khe ongo. Kintu obono twi kaisa kok sanai kwrwi. Je Jal Jeevan Mission hinoi bwskang dio, para dio supply rojakmani prai 5 bosor wngkha nok tangjakmani. Tak porjonto oboni na operator tongo, na obono twi scheme khainai engineer tongo, na o engineer no call khe engineer kuno respond rogo, kuno kwrwi. Block bo thangkha bo block ni borok bo kuno respond roya. Tak bo bok omo hai khe bongni langma no omo hai khe toi nungoi katai lai ma tongo. Ta sanai bwskang dio TTAADC election chongmari phai tongkha. Abo aro waisa vote lanani bagwi tabuk para para neta rok kami kami kagwi tabuk vote sano. Vote kangsani dara twi phung bok MLA, MDC machaya wngwi mano. Vote kangsa bwswk dam bok obo sina nangnai. Kintu chini Tiprasa rok bongni je rights tongmani, bongni je odhikar tongmani, bongni je manthai tongmani, obono bina rwngya, sana rwngya. Oboni bagwi chwngno phemlokgwi, chini Tiprasa rokno phemlokgwi vote lai paikhai khunju khanaya mokol nukya wngwi paio. Kami kami tabuk omo hai khe onek politician rok rinai kangsa khudung dulsa, omo hai khe khudung secha bai chini Tiprasa rokno phemlogwi baniwi vote lanani wngwi tongo. Kintu imo hai jwngjal rokno nugwi so tama hinnai, so cherwi nainai sakra imo hai rokno. Bongni aswkno kopalni birman, phaidi chwng kharai nainai i bukhukni khoktwi bo barai khe toi khoklai nwnglai ma tong phaidi. A bukhuk nwng barai khaiwi nongni para barai khe toi khoklai ma nwng imo hai toi rokno nwnglaiwi nok tama tama, nongni bemar rok ongya doi, nok rugi sugi manjaya doi, omo rok kisa sai khan rwlai. Rugi manjak tang khana to ai kosto khe ma lwngjak phli. Ai no, imo hai khe je nok nungwi ma tongo hinkai, nok sal kaisa phai khe i toi no se nungwi ma tongo hinkai. Oboni bagwi kuno nongni area ni jara, local neta seta tongnai rok, omo hai khe bongno rokno kuno janai jaya doi. Janai jak, supply phaiman ba supply rwnai rwnai hin sago boko supply ba ta gwnangwi saroya ko. Supply nukla time paiman dwkjak je, obtwi hai khe kosto khe lwi ma tong phli chwng ta. Akhai nok aswk kosto wngwi khai se roi ma tongo koi, kintu nok bwskango election oi tongo, vote phai khe le neta rok i chwngno vote rodi, nokno chwng arai ronai, toi ronai, lama ronai, current ronai, hinkhe bo tani bagwi khaya na, nokno nok barai khe ma. Je, obo khe bani jakha vote ro roi lai ma tong phli chwng salbuti o bosor waisa le vote ma ro phli ronai ronai hin salai phli boko roman si kwrwi. Hinkhe TTAADC aro isa vote chongmari phai tongo. Nok imo toi maya, omo hai khe lama gam kwrwi, toi nungjanai gam kwrwi, nok tongjanai gam kwrwi, current kwrwi, omo hai khe bolongo ma tongo, bolongni toi ma nwngo. Hinkhe bwskangdi election phai tongo. Khe nok o je bwskangni election jara batainai rokno ta sanani muchung. Chwng sani muchung phli kya supply rok phung sarai rok kha twi hok kya gam khai rok kha chwng bo burjo o kangsa rwmani phung olo khai chwng bo hamjago. Chwng bo bosor bosor na musugo aswk khai. Nwng jang burle marogo twi khe maya je twi sa bwtwi bwtwi khe khogoi. Naising naising khoilwng jana bono bo pata bwtwi yung kuk. Nini nana por hani rugi wngo, khipru sipru kaba kodo wngo. Obo hai khe kosto khe malwng he sainai jak phli. Neta rok je arai se tonglai lai phli. Takhuk song bukhuk song nok nugwi mankhana, khanai mankhana bukhukni khuktwi. Je imo hai toi no bo takbo aswk bosor wngkha bisi burum, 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 burum phaio thango, phaio thango, phaio thango. Tripura bo prai 25 bosor bam songkar, nini CPM sorkar o 25 bosor chai thangla ha. Omo hai kheno tabuk BJP sorkar tabuk running 10 bosor choli tongo. Tabuk alliance sorkar tongo BJP Tipra Motha. Oboni bisingtwi je tribal rokni development no twiwi bok je kok samani takbo 100% ni bisingo 99% samung khaijakya. Kintu o samung khaijakya sobono dusi khainai. Tiprasa rokni bakha aswkno norom, aswkno norom je khudung sercha rinai phancha rojak khaino bongni bakha norom khai miling malang oi paio, aswk baino bok bakha hamoi paio. Bongni je i jwngjal i bolong bisingo toi manung mani, longani toi phaimani, toi sulungni toi phaimani, watwi phaikhe sinja mincha kachukgoi, je muski bwtwi, wakhi bwtwi, omo hai khe phaimani, omono khe kaisa nukya, omono twi kaisa khorang tisaya. Waisa jorano jara MLA, MDC, minister tongnai bongno ang hino phaiwi, imo hai toi rokno phai nok nwng phainani bagwi, nainani bagwi. Takbo nukya, siya chini borokno. Chini borok barai khe chini borok development wngnai. Jara general area tongnai, bongni bai khe chini nini road gam gam salamjago, nini office gam gam salamjago, nini school gam gam salamjago, kintu chini tribal area o hinkhe takbo 100% ni bisingo 99% salamjakya kho, bising basang tongnai bolong dio takbo bolongno, kintu budlai marugo bok kintu. Budlai marugo, bolongo tongphung, bolongni toi nwi ma tongphung, je ongoi phung, je sui phung, kintu budlai marugo, budlai marugo. O vote maromani bagwino bongni je vote kangsani odhikar, o je bongni je odhikar, chini Tiprasa rok, obono siyani bagwino tak bwswk jora twi chwng kwlwgwi tongo. Phaidi, chwng silainai, chwng nuklainai, chini i Chubalai TV ni bisingtwi, jara media goja goja, i chini Tiprasa rokno phunukya, chini Tiprasa rokno nukya, minister goja goja nukya, obono chwng phunuknani bagwi chaituknai, jara government ni hoite khe kam gam gam khaijagwi tongmani, obono chwng support khaio, oboni birudde chwng kuno thangya, government ni birudde chwng kuno thangya, kintu imono bo nukgoi bo kha nangthong, imono bo nugwi kha sajakthong, imono bo nugwi bok gam khai khainani ongthong. I bokni vote bo tongo kintu, bok bo vote doya borok ya, bok bo Bharat ni nagorik se, ekta vote bwswk dam, obo bok sinani ongthong. Omo hai khe no kabang kabang khaiwi nongni bagwi chwng aro Tiprasa rokni jwngjal no togwi phainai, jaite imono nugwi montri, minister, MLA ba local je politician rok tongnai, leaders rok tongnai nukkhai kya, imono bisi bisi kaiwi share khailai di, bok jaite nungnani toi, bok jaite i jaga phaiwi visit khaiwi nani toi. Twnini bagwi jotono hambai, jotono khulumkha.